Dear students, today we will study about trigonometric ratios of some specific angles. Trigonometric ratios of some specific angles. मतलब क्या हो कि कुछ विशिष्ट कोणों के त्रिकोणमितीय अनुपात। विशिष्ट कोण का मतलब एक कुछ पर्टिकुलर्स यहाँ पर एंगल्स की हैं जो जिनकी ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज की वैल्यू मिलेगी हम लोगों को। फर्स्ट we will find out sin value of 30 degree angle. 30 degree angle. 30 degree angle. But how? In our books it is given direct. There is no proof or derivations for specific angles, but we will study how we can find out these values. Suppose that A, B, C, let triangle ABC is an equilateral triangle in which AB equal to BC equal to CA equal to 2x unit. 2x unit. It is supposed that all sides are 2x units. 2x. Draw an altitude. Draw and altitude AD which bisects BC. It can be proved how AD bisect BC in the case of equilateral triangle and isosceles triangle. This altitude will bisect opposite side. So this can be proved by using congruency, but we need not to prove here it. Now since AD bisects BC, then BD equal to DC equal to 1 by 2 BC equal to 2x into 1 by 2 equal to x unit. It means it is x unit. So we will take here right angle triangle. Since angle A equal to angle B equal to angle C, equilateral triangle property, equilateral triangle property.
therefore A equal to B equal to C equal to 60 degree. Since AD bisect angle AD bisects angle A, then angle BAD equal to 1 by 2 angle A equal to 30 degree. Now in triangle ABD, this angle is 30 degree and this angle is 60 degree. So sin 30 degree equal to BD is perpendicular and AB is hypotenuse. BD upon AB equal to x upon 2x equal to 1 by 2, and cos of 30 degree equal to AD is base upon hypotenuse. Means now we will find here value of AD equal to under root AB square minus BD square equal to 2x square minus x square equal to x root 3. And this value is x root 3. So AD x root 3 by 2x equal to root 3 by 2, and tangent of 30 degree, tan 30 degree equal to sin 30 upon cos 30, or from triangle we can solve also. BD by AD equal to x upon x root 3 equal to 1 by root 3. Now remaining 3 are reciprocals, and cot 30 degree equal to root 3, cot 30 degree equal to 1 by tan 30 degree, 1 by tan 30 degree equal to 1 upon 1 by root 3 equal to root 3, and sec 30 degree equal to 1 by cos 30 equal to 1 by root 3 by 2 equal to 2 by root 3, and cosec 30 degree equal to 1 upon sin 30 degree equal to 1 upon 1 by 2 equal to 2. Now again in the same triangle ABD we will take 60 degree. Again sine of 60 degree. So according to this triangle, side opposite to 60 degree is AD, and AD is perpendicular. AD upon AB equal to root 3x by 2x equal to root 3 by 2, and cos 30 equal to cos 60 degree equal to BD upon
AB because BD is base upon hypotenuse. BD x upon 2x equal to 1 by 2 and tan 60 degree equal to perpendicular upon base which is AD upon BD equal to root 3x upon x equal to root 3. Cot 60 1 upon tan 60 equal to 1 upon root 3 and sec 60 degree equal to 1 upon cos 60 equal to 1 upon 1 by 2 equal to 2 and cosec 60 degree equal to 1 by sin 60 equal to 1 upon root 3 by 2 equal to root 2 upon root 3. This will be 2 by root 3. Now we will find the values of 45 degree angle. All 6 trigonometric ratios for 45 degree angle. So solve. For this we will take an isosceles right angle triangle. .45 degree angle. To find out trigonometric ratios for 45 degree angle, we will take isosceles right angle triangle PQR. So let triangle PQR is an isosceles right angle triangle in which angle PQR equal to 90 degree and PQ equal to QR equal to x unit. Now, according to Pythagoras theorem, RP is hypotenuse
Therefore, QR square plus PQ square equal to x square plus x square. It becomes x under root 2. Then the value of RP is x under root 2. Now, since angle P, since PQ equal to QR, then it implies that angle P equal to angle R equal to 90 by 2 equal to 45 degree. So, sin 45 degree equal to PQ by RP equal to x upon x root 2 equal to 1 by root 2 and cos 45 इक्वल टू बेस, तो किसी भी को ले सकते हैं हम लोग जो है क्यू आर अपान आर पी इक्वल टू एक्स अपान एक्स रूट 2 इक्वल टू 1 बाई रूट 2 एंड tangent of 45 degree equal to PQ upon RP equal to x upon PQ upon RQ, x upon x equal to 1 and cot of 45 degree equal to 1 by tan 45 equal to 1 by 1 equal to 1 and sec 45 degree equal to 1 by cos 45 equal to 1 upon 1 by root 2 equal to root 2 and cosec 45 degree equal to 1 upon sin 45 degree equal to 1 upon 1 by root 2 also equal to root 2. So now remainings are 0 degree and 90 degree value. We will find out 0 degree value and 90 degree value. So sin 0 degree equal to 0, cos 0 degree equal to 1, tan 0 degree equal to sin 0 by cos 0 equal to 0 by 1 equal to 0 and cot 0 degree equal to cos 0 degree upon sin 0 degree equal to 1 by 0 equal to undefined value and sec 0 equal to 1 by cos 0 equal to 1 by 1 equal to 1 and cosec 0 degree equal to 1 by sin 0 degree equal to 1 by 0 also equal to undefined value. How we will find sin 0, cos 0, tan 0, cot 0, sec 0 and cosec 0? It will describe in next video. But in this video we will write here directly and sin 90 degree equal to 1, cos 90 degree equal to
cos 90 इक्वल टू 0, tan 90 डिग्री इक्वल टू sin 90 बाई cos 90 इक्वल टू 1/0 इक्वल टू अनडिफाइंड वैल्यू। cot 90 इक्वल टू 1/tan 90 इक्वल टू 1/0 इक्वल टू 0 and sec 90 also undefined value, sec 90 degree equal to 1/0 equal to undefined value and cosec 90 degree equal to 1/sin 90 equal to 1. So we have got trigonometric ratios of some specific angles. In some specific angles are 0 degree, 30 degree, 45 degree and 60 degree and 90 degree. And in the next video we will describe how can we get sin 0, cos 0, tan 0, cot 0, sec 0, cosec 0 and sin 90, cos 90, tan 90, cot 90 and sec 90 and cosec 90. So now students, prepare a chart and बंद कर दी क्या? 0 डिग्री, 30 डिग्री, 45 डिग्री, 60 डिग्री और 90 डिग्री। अब हम लोग यहाँ ये देखेंगे हमको इसको लर्न कैसे करेंगे आसानी से। बहुत से स्टूडेंट इसमें परेशान रहते हैं। इसको लर्न करना बहुत आसान है, थोड़ा सा दिमाग लगाइए। इसको कई तरीकों से लर्न किया जा सकता है। एक तरीका एक ये है, इसका एक मेथड है कि हम केवल साइन के सभी लर्न कर लें। जितने भी 5 वैल्यूज हैं साइन के वो सब लर्न कर लें। साइन 0 डिग्री, right here 0 degree, 30 degree, 45 degree and 60 degree and 90 degree. Sin 0 sin 30 degree 1/2, sin 45 degree 1/√2 and sin 60 degree √3/2 and sin 90 1. cos 0, अब क्या करना, देखो सबसे आसान सा तरीका, इतना लर्न करने के बाद हम cos को लिखने के लिए ऐसे उल्टा आ जाएंगे, यानी जो 90 डिग्री साइन का है वही cos 0 का है।
यहाँ 1, ये हो जाएगा √3/2 और ये 1/√2 और ये 1/2 एंड ये 0. And we know that sin theta upon cos theta equal to tan theta. So 0/1 equal to 0. Tan 0, 0 degree. And 1/2. 1/2 upon √3/2 become 1/√3. 1/2 upon √3/2 equal to 2 cancel out. And it become 1/√3 and 1/√2 1/√2 equal to 1 and √3/2 upon 1/2 equal to √3 and 1/0 equal to undefined value. Cot is reciprocal of tan, so 1/0 equal to, बस इसको उल्टा करके हम लोगों को आना है. क्या करना है, जो tan इस तरह से लिखा हुआ था इसको यहां से आकर के यहां लिखेंगे. जो tan का 90 है वही cot का 0 डिग्री है. फिर it become 1/1 और इसको लिखेंगे 1/∞ कर देंगे तो मिल जाएगा हम लोग को 0 डिग्री. एंड sec is 1/cos, so 1 and 1/this means 2/√3 and √2 and 2 1/0 equal to infinity value. Cosec 1/0 2 √2 2/√3 1/1. These are values of some trigonometric ratios of some specific angles. 0 degree angle, 30 degree angle, 45 degree angle, 60 degree angle और 90 degree angle. Now one thing, एक कंक्लूजन. क्या कंक्लूजन है, हम लोग देखें तो साइन में हम जैसे हमारी एंगल्स बढ़ती जाती हैं, यानी 0 से 90 की तरफ हम जब चलते हैं साइन में तो इसकी वैल्यूज बढ़ती हैं. साइन 0 0 था, 1/30 डिग्री 1/2 हुआ, 45 1/√2 हुआ, 60 डिग्री √3/2 एंड 90 डिग्री हुआ. ऐसे जब कास में हम आते हैं जस्ट साइन का उल्टा होता है. कास में हमारा जो 0 डिग्री है वो बढ़ता है. अब 0 से 90 की तरफ जाते हैं तो कास की वैल्यू घटती है, कास की वैल्यू घटेगी. इसका मतलब क्या हुआ, साइन में तो असेंडिंग ऑर्डर होता है और कास में डिसेंडिंग ऑर्डर. cos 0 1, cos 30 डिग्री √3/2 1/√2 1/2 0. ऐसे ही हम लोग का यहां से मिलता है. ये क्या हुआ, tan में क्या होता है, वैल्यू हमारी 0 से लेकर के इन्फिनिटी तक वैल्यू होती है. और ऐसे ही काट में इन्फिनिटी से 0, काट में इन्फिनिटी से 0. और सेक में भी क्या होता है, 1 से लेकर के इन्फिनिटी तक वैल्यू होती है. और कोसेक में आते हैं तो इन्फिनिटी से आकर के 1 तक वैल्यू मिलती है हम लोग की. सो स्टूडेंट्स, लर्न these values which are very important for exercise. So today's video is over. Okay, thank you.